jewe nta muvyeyi yigeze ambwira ngo genda kugira etide, ahubwo narashika ngo ja kuvoma, ja gusenya, mugabo tukamenya. Mugabo umwana uno munsi ahubwo benshi amazi ari mu nzu, bafise umuboyi ateka, boga mu nzu ntibaja kuvoma, mugo ugasanga ntibamenya. None ikosa turite kwa mwigisha canke turite ku muvyeyi? Umwigisha n'umuvyeyi ntibaje inama. Nico gituma aho muntoreye ngo ndabarongore navuze nti none umuti twotora kugira tugira abigisha bukuri nuwuhe. Niho naca nsaba nti reka turabe ingene twokwigisha abigisha kuba abigisha, kuko hari abigisha bakanongorere kabisa ubona ko ari abarimu bukuri, hariho n'abandi bibigaba. Rero ico gihe mvuze nti turabe abigisha bajya bamaze kukanongobera neza, bace bigisha bajya abandi bigisha. Mwarabonye ivyo mwaciye muvuga, umenga umuntu aranezerwa gutonda gusa ata kintu yakoze. Icambere ni wabushaka kuba umwigisha mwiza canke umukozi wari we wese w'igihugu, ugira umuzirikanyi ubona. Ubwa kabiri ukunda igihugu imbere ya vyose, kuko uri gukorera igihugu. Ibi vy'imishahara twaba turiko turidodombako, ubwo duhora twiyumvira ico gihugu iyo gikura ayo mahera. Kandi ndabasavye mwese umuzirikanyi mu buvyure, umukuru w'igihugu arabarongoye mu bikorwa mwebwe mukora. Niba bahageze ko duharura imishahara, je nico gituma ndababwira nti burya intwari ibereye ivuga iti ibintu bibere ku mugaragaro. Hamwe mumenya muti muke ya leta ari mwangahe,